Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, húrmetli ATV telekanalınıń tamashagóyleri. Efirde Bowling Show kórsetiwi, doslar. Ekinshi máwsim baslaw aldındamız, doslar. Ekinshi máwsimi sizlerge ájayıp jańalıqlar menen birgelikte kirip kelmekte. Álbette, bulardıń bárshesin kórsetiwimiz dawamında sizlerge tanıstırıp baramız. Demek, ekinshi máwsim, birinshi kórsetiw, biz baslaymız, doslar. Demek, húrmetli doslar, kórsetiwimizdi baslaymız. Búgin ekinshi máwsiminiń birinshi kórsetiwinde ájayıp vayner jigitlerimiz miymanda boladı. Álbette, házilge bay kórsetiw boladı degen úmittemiz. Demek, sizlerdi kóp kúttirmegen halda búgingi kórsetiwimizdi miymanlar menen tanıstırıp ótemiz. Marhamat, miymanlarımız ortada, Asadbek hám de Miyirbek. Assalawma áleykum, jigitler. Xosh kelipsiz. Sizlerdi kórip turǵanımızdan quwanıshlımız. Demek, doslarıńızǵa, jaqınlarıńızǵa, sizlerdiń til menen aytqanda podpischiklerge sálemlessek boladı. Assalawma áleykum, gúllán xalqımız. Bársheńizdi kórip turǵanımnan quwanıshlıman. Mine, Bowling Showdan uzaqlaspań, házir qızıq baslanadı az-mazdan. Álbette, búgin qızıq boladı degen úmittemiz. Náwbettegi sálemler Miyirbekten. Assalawma áleykum bársheńizge. Búgingi Bowling Showdı qızıqlı etip ótkiziwge háreket etemiz. Endi, húrmetli jigitler, ózlerińiz kamera aldında, menimshe, arqayın júrsiz. Sebebi vaynlar házir Instagram tarmaqlarında derlik vaynlardıń ózi kamerada alınatın bolıp ketti. Aldın telefonda alınatın bolsa, sonday kórip baramız, házir kameralarda, arnawlı kameralarda alıp barıladı. Hám de bul jigitlerimiz tek ǵana vayner jigitlerimiz emes, Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawı qatnasıwshıları, Asad Pegas komandasınıń aǵzası bolsa, Miyirbek, menimshe, institut, fakultetler ara KVNde men ózim kórip júrmen Miyirbekti. Úlken komandalarǵa da, menimshe, usınıslar bolǵan bolsa kerek. Boldı, boldı. Biraq, yaq dedim deseyshi. Demek, házilkesh jigitlerimiz, álbette, búgin kórsetiwimiz házilge bay bolıp ótedi. Jigitler, ekinshi máwsimin baslap atırmız. Quday qálese, búgin birinshi sanda miymandasız, joqarı keypiyatta ótkeremiz degen úmittemiz. Shártler menen tanıstırıp óteyin. Bowling Show kórsetiwi birinshi máwsimde bes basqıshtan ibarat bolsa, búgin ekinshi máwsim búginnen baslap úsh basqıshtan ibarat. Hár bir basqıshta eki imkaniyattan beriledi hám hár bir basqıshta utılǵan qatnasıwshı arnawlı shártler bar. Bul shártler házil tárizde alıp barıladı. Kimge tússe, álbette, orınlaw shárt. Tayar bolsaq, demek, kórsetiwimizdi baslaymız, doslar. Ekran aldına jaqın otırıp alamız. Qızıqlı kórsetiw boladı degen úmittemiz. Birinshi, házirden qarsılıqlar baslanıp ketti. Birgelikte vayn túsirip júrgen bolsa, endi bir-birine qarsı Bowling Showda. Demek, sizlerdi kóp kúttirmegen halda birinshi raundtı birgelikte baslaymız. Kettik. Demek, doslar, Bowling Show kórsetiwi birinshi raundtı baslaw aldındamız. Kórgenińizdey, birinshi raundtı Asadbek baslap beredi. Demek, Asadbek házir, menimshe, urıwǵa tayarlanıp atqan bolsa kerek. Taslardı kórip atırıptı. Mine, Asad, al, birinshi raundtı baslaymız. Áwmetler tileymiz. Búgin jaqsı qarsılıq boladı degen úmittemiz. Boldı. Tek ǵana alǵa. Kettik. Soqqı boldı degen sózińizdi esitemiz endi. Boldı, Quda qálese, aytamız. Kettik, awa. Haqıyqatında zor soqqı boldı. Eki tas qalıp qoymaqta, biraq ekinshi imkaniyat bar. Ekinshi imkaniyattı ámelge asıramız. Eki tastan qulatsaq, 10 ochko. Demek, Asadtıń ekinshi imkaniyatı, doslar, tamashalaymız. Kettik, Asad. Jaman emes, boladı. Birinshi raundta 8 ochko, eki tas qalıp qoymaqta. Zıyanı joq, baslanıwı jaqsı. Endi qarsılas Miyirbekke áwmetler tileymiz. Miyirbektiń soqqısı qalay boladı? Miyirbek, kórdik, 8 ochko Asadta. Az bir turıp, bir urǵanda strayk qılaman. Kettik onda. Straykke az ǵana qaldı, bir tas qalıp qoydı. Asad, keypiyatlar túsirmeymiz. Birinshi raundta jeńilip qaldıq, biraq uramız, sońına jetkizip qoyamız. Imkaniyat bar. Biraq sonıń ózinde Demek, 9ǵa 8, jigitlerimiz tek ǵana vaynda emes, bowling hám jaqsı oynaydı eken. Jaqsı baslap aldıq. Birinshi raundta Miyirbek jeńimpaz boldı. Al, shártti bolsa Asad orınlaydı. Demek, kettik, doslar. Húrmetli doslar, ATV telekanalında Bowling Show kórsetiwin tamashalap otırsız. Birinshi raund óz juwmaǵına jetti. Birinshi raundta Miyirbek jaqsı soqqılar menen basladı. Biraq bizler birinshi soqqı urılǵan gezde zor soqqı boldı dep Asadqa aytqan edik. Eki tas qalıp qoydı. Biraq shártti orınlap kóremiz. Stoldıń ústinde arnawlı shártlerimiz bar. Qálegen birewin alamız kameraǵa, keyin maǵan kórsetesiz, men shártti oqıp esittiremen. Qáne, neshinshi shárt? Úsh. Úshinshi shárt. Úshinshi shárt sizlerge kórsetpegen halda oqıp esittiremen. Demek, úshinshi shárt. Úshinshi shárt tómendegishe. Házir qızıq shárt. Maǵan berseńiz boladı. Bul shártte endi házir sizler birgelikte, aljaspasam, Jıniyaz Pegas penen birgelikte bir komandadasız, ustazıńız, aǵańız, soǵan házir telefonnan zvondap, sizler menen aytqanda prank dey ma? Prank shólkemlestirip kóremiz. Sizler vaynlarıńızda usılay pranklardı túsiresiz ǵoy, endi búgin bouling shouda islep kóremiz de birgelikte. Demek, Ájiniyaz Pegasqa telefon qasıńızda bolsa, biraq aytpaymız. Házir Ájiniyaz aǵa, sonday maǵan srochno aqsha kerek bolıp qaldı, zvondamay turamız. Srochno aqsha kerek bolıp qaldı. Neshe somday kóleminde soray alamız? 500. 500 de, ya? Onıń arı jaǵı уже qıynalıp qaladı, ya? Boladı, 500. 500 boladı. Endi 500 desek, 400 deyik te, 400. Maǵan 450 qılayıq, kelistik. 450. O, seniki de emes, meniki de, 450. Boldı, kelistik. 450. Onda sonday maǵan bir zat, qanday báne aytsaq boladı? Endi ózińiz kóresiz, maǵan qattı aqsha kerek bolıp tur. Házir srochno qarız bolıp qaldım degendey, 450 mıń som kerek bolıp tur. Házir plastikten taslap beredi házir. Ha, kóreyik qáne. Ájiniyaz, házir bizdi tamashalap otırǵan bolsańız, keshirim soraymız. Keshiriń, Ájiniyaz aǵa. Zvonok. Demek, zvonok bardı. Alo. Assalawma áleykum, Ájiniyaz aǵa, qalaysız, jaqsısız ba? Wa áleykum assalam. Shúkir, qalay óziń? Jaqsı, táwirsiz ba? Shúkir, boladı ǵoy. Bazarda júrmen. Ya, bazardasız ba? Ájiniyaz aǵa, maǵan 450 mıńday aqsha berip tura almaysız ba? Ne, amanlıq pa, ne bolıp qaldı? Bir qarızlar bar edi ǵoy. Plastikten bolsın, naqtan bolsın, házirge. Plastikte joq, biraq. Naq bar ma? Naq bar, bar. Onda qashan alıp ketsem boladı? Tap házir kerek bolıp tur ma? Awa, sol, tap házir. Korzinkademen men. Boldı, onda baraman házir Korzinkaǵa. Yaqshı. Ha, yaqshı. Ayttım ǵoy. Biraq molodec, Ájiniyaz aǵamız qıynalmadı hesh. 1 million sorayın ba deydi. Ózgerteyik deydi. Oylasılmadı. Oylasılmadı. Sizlerdiń boulingge keletinińizdi hám bilmeydi. Ya, yaq, bilmeytin edi. Keshe aytıp qoyıp pa edińiz? Erteń boulingge baradı. Ya, ya. Demek, Ájiniyaz aǵamızǵa házilimiz endi sál ótińkiremedi, biraq jaqsı eken arańız. 450 mıńǵa turatın qatnasıq eken. Raxmet, Ájiniyaz aǵa, házil, saw bolasız. Demek, birinshi shárt orınlandı, náwbet ekinshi raundqa, kettik. Demek, doslar, ekinshi raundqa jetip keldik. Birinshi raundtı jaqsı baslap aldıq. Miyirbek jeńimpaz boldı. Miyirbek turısınan hám belgili jeńimpaz bolǵanları. Endi, Asad, jáne ekinshi raundtı baslap beremiz. Keypiyat túsirmeymiz. Tek alǵa. Eki raund bar aldımızda. Áwmetler. Jaqsılap kúshti, dıqqattı bir jerge jámlep, zor soqqı boldı degendi esitemiz. Boldı, aslında. Kettik, qáne. Ja, ne edi? Snake dediń ba? Snake. Streks deymen. Snickers, kettik. Qash, qash. Sál qaptallaw strayk boldı. Jetpey qaldı. Imkaniyat bar. Miyirbek jaqsı oynaydı eken, biraq. Miyirbek tayarlanıp kelgen bolsa kerek. Kettik. Jaqsı, jaqsı. Jáne eki tas. Tek eki tas qaldırıp qoyıp atırmız. Miyirbek nege jaqsı oynaydı desem, aljaspasam, Miyirbek Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutınıń dene mádeniyatı fakultetinde. Sportqa jaqın da Miyirbek. Kóreyik qáne. Universal. Universal. Vayn. Miyirbektiń búgin maqtanatın kúni. Buyırsa qayta bereyin be? 2 de 0. Strayk dedi, strayk urdı. Menimshe, Asadqa shárt orınlaw jaǵıp qaldı ma deymen, Asad, ya? Awa. Qıyamet, a? Demek, jáne bir márte Asad shárt orınlaydı. Kettik. Húrmetli doslar, ATV telekanalında Bowling Show ekinshi raund óz juwmaǵına jetti. Jáne bir márte Miyirbek. Strayk dedik pe? Awa. Strayk. Strayk penen jeńimpaz boldı. Jáne eki tas qalıp qoymaqta. Yaqshı. Shárt orınlaymız jáne bir márte. Demek, birinshi shárt. Birinshi shárt tómendegishe. Házir sizge naushnik beriledi. Sol naushnikti taǵıp, sizge qosıq qoyılıp esittiriledi. Sol qosıqtı bir tıńlap alamız hám ekinshi márte sol qosıqtı qosılıp aytıwımız kerek. Demek, tayar bolsaq, házir naushniklerdi beremiz. Demek, arnawlı qosıq qoyılıp berildi. Jaqsılap tıńlap alamız, odan keyin birgelikte qosıp. Jaǵımlı. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Tıńladıq qoy, ya? Awa. Tayar bolsaq, qosılıp aytamız. Basınan, ya, qosılıp aytamız birgelikte. Kettik. Muzıkası menen birgelikte. Non, rien de rien. Non, rien de rien. Bunday ádetler bar ma? Tez-tezden bolıp. Talant ta talant. Qıynalıp atqan túrde. Raxmet, zor, zor. Dawıs bar eken, á? Ya, solay ma? Onda tap tawıp qoyǵan ekenbiz da. Zor ketti, dawıs bar eken, tek ǵana vayn emes. Rien degen qosıq bul. Sizler hám esitip kórseńiz boladı. Ana haqqında, ya? Awa, ana haqqında. Jılaysız bunı esitseńiz. Keshir, ana, ulıńdı degen. Demek, shárt orınlandı, úshinshi raundqa jol alamız. Kettik.